Pepa umía ohóta súperpe. Pepa ma'erã aña eju zapatilla eve. Kóa ko chatita ndaha'éi zapatilla. Pe ohejána chupe mamá cerdita avápi ohe'íta chupe mba'e. Bueno jahechátu mba'épa la jaha. Che ahekapáta. Ha'éko ohekáta. Ñandéko pagan la ja la rotopaseái. Ma'erãiko jaju upéicharõ peẽ sogue partida. Zapatilla para ir al súper, por favor. Máiko aipóa, Dios mío. Epena hese Pepa ág̃aite okirirĩ itavy. Jaraháta piko tomate. Nde rakóre, tomate de oro, 22 mil el kilo. Péro jaraháta piko. Tres, cuatro de que pe carga. Tapyta'ỹnte mba'e la ñande salsa. Upéantema, ani hasẽ mba'e papá cerdito. Epa aníke ñag̃uahẽ ógape porque jarreador-pe aikéta nde. Akyhyjetépa tuja ha'ỹi perõ. Mba'e piko George tu cara. Ha hincha de cerro voíko. Pepa, ndovaléi upéicha bromea discapacitado. Jaguerúma la naranja. Nde rakórena che ápe ñapytĩmína la pende úle. Péa ko ho'a oĩ chipa pepáta yvy. Nambrena, ñamondoropátante voi. George, emondase jeýma. Mitã'i pokovi ndaikatúiko ehecha mba'eve. Peru, ñañomítama oĩ ndéve. Tomate, maimína iprecio. Tallarín, ese no se pesó. Eho pya'e Pepa epesa péa. Moõi piko penohẽ la sandia. Ni no'ẽ su época. Espera un poco, ¿quién puso esa torta? Nde rakóre. Pepa nde emoĩ péa pe torta. Ni voi ni pemaña che. George nde upéicharõ la emoĩha pe torta. Tembo, háke, George ko tembónte he'ikuaa. Ha oime ángo pe gordo asadero. Ema'ẽmi, ehechápy. Ay, dentro de dos meses ko mi cumple. Ha upe og̃uahẽngo jahe'upátama. Ha chéngo la apagátava hese. Como si fuera que peẽ ndape'upamo'ãi che. Nambre, jaha pya'e katu antes que ojey pe asesora de imagen. Anívo asesorase che kasõ mba'e che dio. Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao.